Ma hei gesi mer d'Fënster vum Ufank. Do steet grouss Initiator, deen deen d'Oktav am Fong initiéiert huet, dat war de Jesuiterpater Jacques Brocquart. A wann der gutt kuckt, uewen 1624, dat war den Datum, wou hien mat Studenten aus dem deemolege Jesuitekolléisch hei op de Glacis komm ass, mat, wann een an deen ieweschten Deel vun der Fënster kuckt, der Statu vun der Tréischterin, déi jo souzesoen eng ganz bedeitend Roll an dëser Oktav wéi all Joers wäert spillen, an déi dunn op de Glacis gedroe komm ass, wou se fir d'éischte Kéier dann veréiert ginn ass. D'Leit hunn hei hir Suergen, besonnesch hir Angscht och virun der Pescht, virum Krich a virum Honger, souzesoen aus der Stad erausbruecht an hunn Trouscht fonnt an hirem Leed, well Maria hir Gebieder bei den Herrgott weidergeleet huet.